Halo, jumpa lagi dengan Oma Ning. Seperti biasa, Oma selalu ingin berbagi sehat cara alami untuk Anju, anak cucu, dan kita semua tentunya. Kali ini Oma ingin berbagi sesuatu yang dari desa. Apa itu? Ini biasanya dari Gunung Kidul yang terkenal. Ini dia apa? Masih belum bisa tebak? Ini namanya gatot nih yang mentah nih. Biasanya sih pasangannya tiwul, gatot tiwul. Nah, kali ini Oma ingin gatotnya. Beberapa waktu yang lalu Oma sudah sharing tentang tiwulnya. Nah ya, ini gatot kan nanti cara memasaknya dicuci bersih dulu, terus direndam seperti ini. Direndam air ini udah 1 jam ya direndamnya ya. Boleh pokoknya minimal 1 jam nanti ngerendamnya. Oke, nah mengapa ini Oma akan sharing, karena ternyata dari gatot itu sendiri pengolahannya ya, ini kan dari mentah kemudian dikeringkan, jadi dia mempunyai kandungan asam amino tinggi ya. Karena keberadaan kapang memproduksi asam amino dari bahan padi singkong. Nah, pengolahan gatot dengan fermentasi inilah. Jadi ini kalau dikeringkan ya dari singkong mentah dikeringkan itu terjadi fermentasi. Makanya warnanya hitam-hitam begini ya. Inilah justru khasiatnya, dia mengandung bakteri yang ditumbuhkan menghasilkan protein yang tinggi. Nah, unik ya. Kemudian sekarang nutrisinya, dia punya karbohidrat, punya protein, punya serat, mineral termasuk kalium, magnesium dan juga fosfor ya. Kalium, magnesium, kalsium ya. Lalu dia juga mengandung vitamin C dan vitamin A. Ya, lalu nih khasiat dari gatot ini sendiri, ini menambah energi, merupakan sumber serat dari karbohidrat kompleks ya, kemudian memiliki kandungan antioksidan ya. Dari vitamin C dan vitamin A nya merupakan antioksidan yang tinggi. Lalu kemudian, nah ini menariknya nih, selain ini bisa meningkatkan daya tahan tubuh, dia ternyata bisa jadi obat asma, jadi obat batuk tuh ya. Apalagi kalau memasaknya ala Oma Ning deh ya. Nanti Oma akan kukus ini gatotnya ini, tetapi air untuk rebusan untuk mengukusnya itu Oma kasih daun pandan, Oma kasih daun sereh, sehingga nanti aromanya wangi gitu dan bisa punya khasiat obat lebih tinggi ya. Nah, tetapi ternyata ini kita juga harus jujur nih Oma nih, kalau ini terlalu banyak dikonsumsi, terutama untuk ini ya, untuk ibu hamil sih semuanya tuh kalau terlalu banyak ya nggak baik ya. Jadi misalnya saking senengnya ini tiap hari makan ini terus ya kurang baik ya. Kemudian juga nah ini singkong ini dapat menurunkan jumlah yodium yang diserap oleh tubuh, sehingga kalau terlalu banyak seseorang bisa kekurangan yodium gitu ya. Nah, ini juga bisa menurunkan kadar hormon tiroid dalam tubuh. Jadi kalau terlalu banyak tetap tidak baik ya untuk tiroid kita. Nah, demikian ini sekilas tentang khasiat dan juga efek samping. Oma harus kasih tahu ya. Intinya ini baik kalau dikonsumsi secara benar. Seperti halnya herbal, kunyit, jahe, temulawak itu baik. Tetapi begitu dikonsumsi berlebih, misalnya saking senangnya setiap hari konsumsi temulawak, kunyit, misalnya ngerebusnya setengah kilo ya enggak baik ya. Jadi harus secukupnya ya. Oke, ikuti bagaimana Oma mengukus gatot ini secara sehat ya.
Nah, ini alat merebus Oma memang pakai listrik ya. Ini alat kukus. Jadi air yang untuk merebus ini, untuk mengukus, sudah dikasih daun pandan, ada serai ya. Baru ini sudah mulai mendidih, kita pasang ininya begini ya. Lalu ini gatotnya baru kita kukus. Nah, begitu ya. Ini sudah ada lebih dari 2 jam ya. Gatotnya ini Oma udah rendem. Nah. Ini memang biasanya nanti bisa dinikmati dengan air gula yang dikasih jahe bisa, atau bisa juga tinggal dimakan pakai pakai kelapa parut ya. Jadi terserah kita suka yang mana gitu ya. Nih. Ini kelihatannya warnanya jelek begini ya, tapi dia punya khasiat tinggi dan rasanya ya, dibalik warnanya yang jelek, sebetulnya dia punya rasa yang wah udah habis ya. Nah, baru kita tutup ya. Kita tunggu kira-kira ya 30 menit deh baru bisa mateng gitu ya. Oke, sambil Oma siapkan juga ini ya rebusan gulanya, nanti bisa tinggal ditambahkan ya dengan air gula kalau sudah mateng ya. Oke, tunggu ya. Nah, sudah mateng sekarang gatotnya Oma. Iya. Sekarang kita akan tambahkan ya ke dalam gatot ini berupa ini rebusan jahe dikasih gula nih. Ya, tadi Oma udah masak, sekarang tinggal kita ambil nih gatotnya. Ya. Nih, begini. Sudah matang semua, tadi Oma udah coba. Ya. Ini mau makan gatot ini boleh pakai pakai parutan kelapa, boleh pakai air jahe begini nih. Lihat nih ya, dikasih sedikit saja. Nah, jadinya ini lebih berkhasiat karena ini ada jahenya ya. Oke, jadi semua makanan Oma coba inovasi dengan aneka herbal ya. Mau coba Oma coba ya. Kecil aja dulu. Oh, udah mateng. Enak sekali. Oke. Nah, Ancu bisa coba beli gatot ini, memang bisa sekarang online bisa kok belinya ya. Tinggal suka-suka apakah gatotnya mau dicampur dengan parutan kelapa atau dikasih air gula seperti ini, air gula yang dikasih jahe ya. Bisa buat sarapan, bisa buat hidangan sore. Oke, sambil minum jamu ya. Semua orang bisa sehat.